World Mission Report. Shalom dan selamat hari Sabat kepada kita semua. Cerita mission kita pada Sabat ini bertajuk Berjaga dan Berdoa. Cerita mission ini ditulis oleh Andrew McChesney. Pengarah camp memanggil untuk mengadakan mesyuarat tergempar lewat satu malam bagi membincangkan suatu kejadian supernatural di camp Polaris di Alaska. Wes yang bekerja sebagai juru teknik di camp tersebut menyertai para ahli kaki tangan lain di pondok utama untuk berbincang dan berdoa. Teman wanitanya, Rachel, yang bekerja sebagai konselor camp, memberitahu ahli kaki tangan lain tentang kejadian pelik yang berlaku di kabin di mana dia menjaga 8 orang gadis asli Alaska. Setiap kali nama Yesus disebut sebelum tidur, kadang-kadang dalam doa dan kadang-kadang dalam ceramah kebaktian, perkara aneh berlaku selepas lampu dipadamkan. Para gadis itu merasa takut dan mengalami mimpi buruk. Pada akhir mesyuarat tergempar itu, para kaki tangan berdoa bersama-sama dan kembali ke kabin masing-masing untuk malam itu. Apabila Wes sampai ke kabinnya, jam sudah hampir pukul 11 malam. Ini bukan masa untuk tidur, dia berpikir. Ini masa untuk berjaga dan berdoa. Wes meninggalkan kabin dan mengikuti laluan ke blok tandas untuk lelaki yang baru saja dibina dengan bantuan persembahan sahabat ke-13. Semasa berada di belakang blok tandas, dia duduk dan mulai berdoa untuk Rachel, untuk para gadis dalam jagaannya dan kabin mereka. Tuhan, saya berdoa agar malaikat-Mu mengelilingi kabin Rachel, katanya. Halang sebarang pengaruh jahat supaya para peserta camp dapat menikmati acara camp sepenuhnya dan mengenali Engkau. 5 menit berlalu, 10 menit, 15 menit. Wes tidak pernah berdoa lebih daripada 10 atau 15 menit sebelum ini. Tetapi dia tidak mahu berhenti. Dia bertekad untuk berjaga dan berdoa sehingga dia merasakan doanya tidak diperlukan lagi. Tuhan, kirimkan malaikat-Mu untuk menghalang sebarang kuasa jahat daripada memasuki kabin Rachel. Katanya, bantu Rachel dan kanak-kanak itu supaya tidak lagi mengalami mimpi buruk. Bantu mereka untuk tidur dengan aman. Berikan saya kebijaksanaan tentang bagaimana saya dapat lebih membantu mereka. Dia berdoa selama 20 hingga 30 menit. Kemudian, dia mendengar sekumpulan orang berjalan ke pondok utama. Dia mendengar bunyi-bunyi aneh. Dia terus berdoa. Selepas itu, dia melihat sekumpulan orang sedang menuju ke perahu milik camp itu. Dia bangun dan pergi untuk membantu. Seorang gadis merasa tidak sehat dan perlu dibawa ke hospital di bandar. Wes telah dilatih sebagai juru teknik perubatan kecemasan. Jadi dia menaiki bot bersama 5 staf lain untuk membawa gadis itu ke hospital. Dia bersyukur karena telah berjaga dan berdoa sehingga dia terjaga untuk dapat membantu. Selepas menghantar gadis itu dengan selamat ke hospital, Wes dan para kaki tangan lain berlayar kembali ke camp. Pada waktu ini, jam menunjukkan pukul 2 pagi. Langit malam gelap dan sonar bot tidak berfungsi. Tasik itu cetek di beberapa tempat, dan perahu itu berisiko untuk terdampar atau terbalik jika terlanggar pasir atau batu. Wes berdoa. Semua orang di atas perahu itu juga berdoa. Tiba-tiba, satu cahaya terang muncul di tengah-tengah camp. Cahaya putih yang terang itu memancarkan sinar yang menerangi ke seluruh camp. Wes dan yang lain dapat melihat kabin lelaki. Mereka dapat melihat kabin wanita. Mereka dapat melihat pondok utama. Mereka dapat melihat blok tandas. Yang paling penting, mereka dapat melihat pesisiran pantai. Salah seorang staf mengarahkan perahu itu menuju ke cahaya yang terang itu dan membawanya ke pantai. Setelah berada di darat, para penumpang perahu itu ingin mencari dari mana datangnya cahaya itu. Mereka mahu mengucapkan terima kasih kepada orang yang telah menyalakannya. Tetapi cahaya itu terpadam, dan kegelapan kembali menyelubungi perkemahan. Semua orang di camp kelihatan sedang tidur. Pada pagi itu, Wes dan penumpang perahu yang lain coba mencari siapa yang telah menyalakan lampu itu. Tiada siapa yang mengaku. Semua orang mengatakan mereka sedang tidur. Wes percaya seorang malaikat telah menunjukkan jalan untuk mereka kembali ke camp. Wes kini merupakan pengarah camp Polaris dan telah berkawin dengan Rachel. Mendapati satu pelajaran penting tentang berjaga dan berdoa pada malam itu. Saya digunakan oleh Tuhan untuk membantu para peserta camp mendapatkan bantuan ketika diperlukan, katanya. Zefanya 3 ayat 17. Tuhan Allahmu ada di antaramu sebagai pahlawan yang memberi kemenangan. Ia bergirang karena engkau dengan sukacita. Ia membaharui engkau dalam kasih-Nya. Ia bersorak-sorak karena engkau dengan sorak-sorai. Happy Sabat.